Merhaba, hayat hızla akıp gidiyor. Alın terine karışan mücadeleyi, gece gündüz verilen emekleri, bir gelecek kurmak için ömrünü adayanları görmek, bilmek ve takdir etmek, tarihe not düşmek gerekiyor. Sizlere 65 yılını geride bırakan Dörtel'in ve kurucusu Turhan Doğu'nun hikayesini anlatacağım. Turhan Doğu, 1929 yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Ailesi, Osmanlı'nın son dönemlerinde Girit'ten göç etmek zorunda kalmış, yanlarında getirdikleri varlıklarına rağmen yeni vatanın zorluklarıyla zaman içinde geçim sıkıntısına düşmüşlerdi. Zeki ve hareketli bir çocuk olan Turhan, eğitim hayatına parasız yatılı sınavını kazanarak başladı. Bilecik Ortaokulu ve ardından Kütahya Lisesi'nde okudu. Çizim yeteneği ve mimarlık tutkusu onu perspektif dersleri almaya yönlendirdi. Ancak büyük bir talihsizlik yaşandı. Kazandığı akademi o yıl yangın sebebiyle yeni öğrenci alamadı. Bu dönemde lise arkadaşı Naci Ormanlar onu hukuk fakültesine yönlendirdi. Fakat ailesinin ekonomik durumu okurken çalışmasını zorunlu kılıyordu. Doğular 6 kardeşti. 4 tane ablası vardı. Ailenin reisi gibi olan ablası, gümrük muayene memuru Hilmiye ona bir yol çizdi. Gümrük komisyonculuğunda çalışacak, hem para kazanacak hem de ailesine destek olacaktı. Böylece 6 Karnenoğlu gümrük komisyoncusu Mustafa San'ın yanında işe başlayarak mesleğe ilk adımını attı. Zamanla bu meslekte tecrübelendi. Hukuk eğitimi almış olması bu alandaki başarısını pekiştirdi. Mezun olduğunda bir yol ayrımındaydı. Avukatlık yapmak için stajına başlarsa, gümrük sektöründe tecrübelendiği mesleğinden vazgeçmesi gerekiyordu. Biraz da ailesinin isteğiyle gümrük komisyonculuğunda kalmaya karar verdi. 1956'da askerden dönen Turhan Doğu, aynı yıl 61.529 sicil numarasıyla İstanbul Ticaret Odası'na kaydoldu. Daha sonra bu sicil numarasıyla Dörtel Gümrük Servisi Turhan Doğu unvanı altında faaliyete başlayacaktı. Böylece 538 numaralı karneyle mesleğini sürdüren Turhan Doğu, gümrük sektöründe önemli bir isim haline geldi. Hem hukuk bilgisi hem de çalışkanlığıyla hayatını inşa eden bir girişimciye dönüştü. 1960 yılında 4 girişimci bir araya gelerek Dörtel adıyla bir gümrük komisyonculuğu şirketi kurdular. Ortaklardan biri olan Bay Zaharyan aslında turizm sektöründendi. Diğer 3 ortaksa genç Turhan Doğu'yla her ikisi de karneli gümrük komisyoncusu olan Selim Yetkin ve Recep Koçyiğit'ti. Şirketin ilk adresi İstanbul'un tarihi ticaret merkezlerinden biri olan Mercan'daki Geçit Han'dı. Küçük, köşede kalmış bir ofis. İlk çalışanları ise Erol Perk'ti. Ancak zaman ilerledikçe ortaklar teker teker yollarını ayırdı. Bay Zaharyan turizme geri döndü. Selim Yetkin 1960'ların göç dalgasıyla Almanya'ya yerleşti. Recep Koçyiğit ise tekne imalatına yöneldi. Böylece birkaç yıl içinde Dörtel'de baş başa kalan ve her ikisi de gümrük komisyoncusu karnesi sahibi olan Turhan Doğu ve Erol Perk'in ilişkileri ömür boyu sürecek bir iş ortaklığına dönüştü. 1960'ların ilk yarısında Perşembe Pazarı'nda küçük tüccarlarla çalışan ikili, 1964 yılında Tuğrul Ilgın'ın da aralarına katılmasıyla kuvvetlendi. Daha büyük hedeflere göz dikmişlerdi. Büyük sanayi firmalarıyla çalışmak. Bu hayal 1964 yılında gerçeğe dönüştü. İlk sanayici müşterileri Finlandiya sermayeli Türk Kablo oldu. Bu işbirliği şirketin büyümesi için bir dönüm noktasıydı. Yeni müşterileriyle birlikte Dörtel, Sirkeci'deki Nafiz Bey İşhanı'na taşındı. 1984 yılına kadar burası şirketin merkezi oldu. Artık şirketin ticaret sicilindeki tescilli adı da Dörtel Gümrük Servisi Turhan Doğu idi. 1970'ler ve 80'ler boyunca İstanbul ticaretinin kalbi Karaköy ve Sirkeci'ydi. Bu dönemde Dörtel'in müşteri portföyü genişledi. Türk Kablo'nun ardından Yeşilköy Havaalanı inşaatında görevli Fitzpatrick Limited'in ithalat işlemlerini üstlendiler. Havaalanı projesi Dörtel için ikinci büyük müşteri oldu. Böylece
Küçük bir han odasında başlayan Dörtel, sanayinin büyüyen devleriyle çalışan, kök salmış bir kuruma dönüşüyordu. 1971 yılı. Turhan Doğu gazetede küçük bir ilan gördü. İzmit'te faaliyet gösteren büyük bir sanayi kuruluşu tüm gümrük işlemlerini üstlenecek bir gümrük komisyoncusu arıyordu. İlanda şirketin adı yoktu. Sadece bir posta adresi verilmişti. Doğu, kısa bir araştırma sonrası bunun Goodyear lastikleri fabrikası olduğunu öğrendi. Hemen harekete geçti ve 15 Temmuz 1971'de başvuru mektubunu gönderdi. Mektubunda daha önce çalıştığı firmaları referans gösterdi. Türk Kablo, Fitzpatrick Limited, Bormak Limited, Selnikel Isıtma ve Maraton Çelik. Sonunda beklenen oldu. 1 Aralık 1971'de Goodyear'la Dörtel Gümrük Servisi arasında sözleşme imzalandı. Ancak bir şart vardı. Derince'de bir ofis açılmalıydı. Turhan Doğu, Derince Gümrüğü'nün bulunduğu bölgede Fevzi Çakmak Caddesi'nin köşesinde bir bina kiraladı. O dönemde telefon hattı almak büyük bir sorundu. Ancak uzun uğraşlardan sonra bölgenin telefon santraline uygun şekilde manyetolu bir telefon bağlatmayı başardı. Tahsis edilen manyetolu telefonun numarası 22 idi. Böylece Dörtel'in İstanbul dışındaki ilk şubesi faaliyete geçti. Bu adım, Dörtel'in İstanbul sınırlarını aşarak büyük sanayi kuruluşlarıyla çalışan kurumsal bir yapıya dönüşmesinin başlangıcı oldu. 1970'ler. Sabancı Holding, idari merkezini Adana'dan İstanbul'a taşırken, Türkiye'nin sanayi geleceğini şekillendirecek iki büyük fabrika kurmaya hazırlanıyordu. Kortsa ve Lassa. Sabancı Holding, bu fabrikanın gümrük işlemlerini yönetecek güvenilir bir firma ararken tercihini Dörtel'den yana kullandı. Böylece Turhan Doğu liderliğindeki Dörtel ile Sabancı Holding arasında güçlü bir işbirliği başladı. Fabrikanın temel atma töreninde Turhan Doğu da davetliler arasındaydı. Yanında bulunan Brown marka 8 milimetrelik kamerasıyla töreni kaydetti. Böylece bu önemli anı ölümsüzleştirdi. Ancak fabrikanın inşaat süreci beklenenden yavaş ilerliyordu. Doğu gecikmeyi telafi edecek bir çözüm araştırdı. İthal edilmesi gereken ve devasa bir makine olan sıcak germe ünitesinin uzun bir zaman dilimine yayılacak şekilde ve parçalar halinde gelmesinin fabrikanın üretime geçiş gününü geciktirdiğini fark etti. Çözüm bulmak için Ankara'ya, Gümrük Müsteşarlığına gitti. Doğu'nun çabaları sonucunda montaj müsaadeli fiktif izni alındı. Bu izin sayesinde ithal makineler parça parça getirilebilecek, antrepoda montajı tamamlanacak ve tüm işlemler tek bir beyannameyle sonlandırılabilecekti. Sabancı yönetimi bu gelişmeden habersizdi. Doğu, izin alındıktan sonra sürpriz bir şekilde yönetime sundu. Bu hamle fabrikanın açılış sürecini ciddi şekilde kısalttı. Sabancı yöneticileri Dörtel'in gösterdiği bu öngörü ve çabadan çok etkilendi. Dörtel, büyümeye ve gelişmeye uğraş verirken, Turhan Doğu da meslekte 25. yılına ulaşıp dönemin gümrük müsteşarı Yahya Benekay'ın elinden meslekte 25. yıl şeref beratını aldı. Bu çabaların sonucunda Sabancı Holding, Lassa Lastik Fabrikası'nın gümrük işlemlerini de Dörtel'e devretti. Ardından Akbank'ın bilgisayar ithalatı, Temsa, Akçimento, Marsa Craft ve Danonsa gibi Sabancı iştirakleri de Dörtel'in müşterileri arasına katıldı. Bu işbirliği Dörtel'in büyüme sürecinde kritik bir dönüm noktası oldu. Dörtel, Sabancı Holding'in birçok fabrikasına hizmet vermeye devam etti. Sabancı Holding ile kurulan bu güçlü bağ, Dörtel'in sektördeki prestijini arttıran ve geleceğini şekillendiren en önemli adımlardan biri olarak tarihe geçti. 1980'lerin ilk yarısında Dörtel artık küçük bir işletme olmaktan çıkmış, ciddi bir büyüklüğe ulaşmıştı. İşler genişledikçe Nafiz Bey Hanı'ndaki birkaç ofisi birleştirerek daha büyük bir çalışma alanı oluşturmuşlardı. Aynı dönemde Derince'de de kalabalık bir kadroyla faaliyet gösteriyorlardı. Ancak Turhan Doğu için mevcut çalışma ortamı yeterli değildi. İş ortamının kurumsal müşterilerinin ofisleri gibi daha düzenli, temiz ve modern olmasını istiyordu. Beşiktaş onun için stratejik bir konum olarak öne çıktı. Sabancı Holding'in Zincirlikuyu'daki merkezi buraya çok yakındı.
önce Barbaros Bulvarı'nda uygun bir yer aradı, ardından bugünkü binayı keşfetti. Bina, inşaatı tamamlanmamış bir haldeydi. Asansörü yoktu, ısıtma sistemi kurulmamıştı, hatta elektrik tesisatı bile eksikti. Finansal nedenlerle yarım kalmış bir projeydi. Ancak merkezi konumu ve boğaz manzarası Turhan Doğu için burayı cazip hale getirdi. Beşiktaş, iş merkezleri açısından pek popüler bir bölge değildi. Daha çok balık pazarı ve konutlarıyla biliniyordu. Ancak Zincirlikuyu ve Maslak gibi iş merkezlerine kolay erişim sağlaması, ayrıca Haydarpaşa Gümrüğü ve limanına yakınlığı büyük bir avantaj sağladı. O dönemde Salıpazarı'ndaki paket posta gümrüğü ve Karaköy Yolcu Salonu Gümrüğü gibi önemli noktalara da kolay ulaşım imkanı sunuyordu. Ve 1985'in başında Dörtel artık Beşiktaş'taki yeni merkezine taşınmış oldu. Bu arada Turhan Doğu, 1983 yılındaki kazancından yüksek düzeyde kurumlar vergisi ödeyerek gösterdiği başarısından dolayı da dönemin Maliye ve Gümrük Bakanı Vural Arıkan'ın elinden ilk teşekkür belgesini aldı. Bu taşınmayla eş zamanlı Dörtel bir limited şirkete dönüştü. Bugünlerde Selçuk Alev de mali işlerden sorumlu genel müdür yardımcısı olarak yönetim kadrosuna katıldı. Bütün bu avantajlar göz önünde bulundurularak Beşiktaş'taki bu bina Dörtel'in yeni merkezi olarak kabul edildi ve şirket buradan yönetilmeye başlandı. Bu hamle firmanın kurumsallaşma yolundaki en önemli adımlarından biri oldu. 1980'ler Dörtel için dijitalleşme sürecinin başlangıcı oldu. Şirkete 2 adet Böros marka bilgisayar alındı ve gümrük beyannamelerinin bilgisayar ortamında hazırlanması için bir yazılım geliştirilmek istendi. Bu süreçte öğretim üyesi bir tanıdığın yönlendirdiği, yurt dışından yeni dönmüş 2 yazılım uzmanı tam 2 yıl boyunca bir program yazmaya çalıştı. Ancak beklenen sonuç alınamadı. Tam bu noktada bir gün kapıdan İlker isminde genç bir üniversite öğrencisi girdi. Boğaziçi Üniversitesi'nde okuduğunu ve program yazmayı bildiğini söyledi. Büyük vaatler olmadan sadece yeteneğine güvenerek işe koyuldu. Ve sadece 6 ay içinde Dörtel için ilk bilgisayarlı gümrük beyannamesi hazırlama programını yazdı. Bu gelişme Dörtel'i sektörde bilgisayar teknolojisini kullanan öncü şirketlerden biri haline getirdi. Bu genç yazılımcının geliştirdiği sistem ilerleyen yıllarda daha da büyüyerek onun tarafından piyasaya sürülen Ulucom gümrük yazılımına dönüştü. Bilgisayarlaşmanın gümrük sektörüne yeni girdiği bu dönemde Dörtel bu dönüşümün en başından itibaren içinde olarak dijitalleşme sürecini erkenden benimseyen şirketlerden biri oldu. 1980'lerin ikinci yarısında Dörtel, Sabancı Holding başta olmak üzere büyük sanayi kuruluşlarıyla işbirliğini güçlendirmeye devam etti. Goodyear lastikleri ve Sarkuysan dönemin en önemli müşterileri arasındaydı. Kırlangıç zeytinyağları modern üretim tesisleriyle dikkat çeken diğer bir müşteri oldu. 1990'lara gelindiğinde Dörtel için yeni bir dönemin kapıları açıldı. Sabancı Holding kuruluşu olan Marsa'nın Kraft'la kurduğu yeni şirket için tank içeceğinin ithal edilmesine karar verildi. Bu durum Dörtel'in ilk defa işlenmiş bir gıda ürününün ithalat sürecinde aktif rol almasını gerektiriyordu. Bu gelişme şirketin gelecekte gıda ithalatına uzmanlaşmasına zemin hazırlayacaktı. Bugün Dörtel'in paketlenmiş ve ham madde olarak gıda ithalatında sektör liderlerinden biri olmasının temelleri bu dönemde atıldı. Bu yıllarda Sabancı Holding, Fransız Danone markasıyla ortaklık kurarak Türkiye'de yeni bir ürün portföyü oluşturdu. Ancak ithal edilen ürünlerin yoğurt mu, peynir mi olduğu konusunda gümrük sınıflandırmasında belirsizlikler yaşandı. Bu süreç, bağlayıcı tarife bilgisi BTB sisteminin Türkiye'de ilk kez kullanılmasına vesile oldu. Dörtel'in yaptığı başvuruyla Türkiye'nin 1 numaralı ilk BTB belgesi alındı. Bugün sayısı binlerce olan bu uygulamanın ilki, Dörtel'in liderlik ettiği bir sürecin ürünü olarak tarihe geçti. 1990'lı yıllar Dörtel için sanayicilere yönelik ham madde, makine ve ekipman yatırımlarına sunduğu hizmetlerin yanı sıra gıda ürünleri ithalatına da yönelme dönemi oldu. Bu yıllarda şirketin kurumsallaşması adına önemli adımlar atıldı.
1998-1999 yıllarında ISO 9002 yönetim sistemleri kurularak belgelendirildi. Bu süreç, 4T'in kurumsallaşma yolundaki ilk somut girişimi olarak değerlendirildi. Ve 1998 yılında Turhan Doğu, meslekte 50. yıl ödülünü gümrüklerden sorumlu Devlet Bakanı Kürşat Tüzmen'le Gümrük Müsteşar Yardımcısı Rıza Tuna Turagay'ın elinden aldı. Aynı dönemde şirketin ikinci nesli işin içine girmeye başladı. Emre Doğu ve Erhan Perk'in 90'ların başında şirkette çalışmaya başlaması, 4El için baba oğul temelli iki ailenin ortak yönetim sürecini başlattı. 2000'li yıllara gelindiğinde Emre Doğu ve Erhan Perk artık askerliklerini tamamlamış, iş dünyasında ciddi bir tecrübe kazanmışlardı. Babalarsa hala faal ve etkin konumdaydı. Yaklaşık 20 yıl süren bu işbirliği 2009 yılında Erol Perk'in vefatıyla ilk kez bir kesintiye uğradı. 2010'a gelindiğinde şirketin yönetimi artık tamamen ikinci neslin elindeydi ve 4El kurumsal yapısını bu yeni jenerasyonun liderliğinde sürdürmeye devam ediyordu. 2000'li yılların başlarında 4El, Marsa'nın Teng içeceği ithalatını üstlendi. Ve bu sayede gıda ithalatında büyük bir potansiyel olduğunu fark etti. Bu alandaki sıkı düzenlemeler, ithalat izinleri ve laboratuvar analizleri şirketin uzmanlaşmasına ve bu sektörde yoğunlaşmasına yol açtı. Gıda ithalatı için özel bir departman kuruldu ve işlemlerin takibi için Bağdat Caddesi'ndeki İl Tarım Müdürlüğü'nün yanında yeni bir ofis açıldı. Bu hamle Numil Gıda, Kent Gıda ve Perfetti gibi büyük müşterilerin kazanılmasını sağladı. 4El, operasyonlarını genişletmek için Ambarlı, Erenköy, Dilovası, Gemlik, Murat Bey, Atatürk Havalimanı gibi farklı gümrük noktalarına ofisler açarak büyüme stratejisini sürdürdü. 2010'lu yıllarda kurumsallaşma odak noktası oldu ve 2015 yılında 4El, Limited şirketten anonim şirkete dönüşerek bu süreci resmileştirdi. Yeni bir logoyla markalaşma güçlendirildi, yönetim sistemi belgeleri alındı ve kurumsal yapının sağlamlaştırılması için adımlar atıldı. 4El, Türkiye genelinde yeni gümrük noktalarına açılmaya devam etti. Mersin'de ofis açılarak Adana ve çevresindeki sanayicilere hizmet verilmeye başlandı. Ankara ofisi ise sadece gümrük işlemlerine değil, bakanlıklarla yürütülen iş ve işlemlerin takibine de odaklandı. Ardından İstanbul Havalimanı, Gaziantep, Adana, İzmir, Balıkesir, İskenderun ve Kapıkule'de ofisleşme hamleleri yapıldı. Bugün 4El'in kadrosunun yarısı merkez ofiste, diğer yarısı ise Türkiye genelinde 16 farklı noktada görev yapıyor. 2012 yılında Goodyear, 40 yılı aşan iş ortaklığı sürecinde 4El'e önemli bir teklif sundu. LLP, Lead Logistic Provider modeline geçiş. Bu sistemde ithalat işlemlerini yöneten iç kadro küçültülerek tüm süreçlerin 4El tarafından yürütülmesi planlandı. Bu büyük bir sorumluluk ve aynı zamanda bir fırsattı. 4El, lojistik destek ve gümrükleme süreçlerini kapsayan bu sistemin altyapısını kurarak Türkiye'de LLP hizmeti veren sayılı firmalardan biri haline geldi. Bugün 4El sadece gümrük müşavirliği değil, ithalatçılar için baştan sona lojistik çözümler sunan bir hizmet sağlayıcı olarak faaliyetlerine devam ediyor. Gıda ithalatındaki uzmanlığı, geniş ofis ağı ve yenilikçi hizmet anlayışıyla Türkiye'nin önde gelen gümrük müşavirliği şirketlerinden biri olmayı sürdürüyor. Ve 2025 yılı, 4El 250'den fazla müşteri referansı bulunan, sektördeki başarılarından dolayı birçok ödül ve takdirnameye layık görülmüş, son olarak da Great Place to Work tarafından danışmanlık ve profesyonel hizmetler alanında Türkiye'nin en iyi işverenleri listesinde yer almış köklü bir şirket olarak faaliyetlerine devam ediyor. Tüm bu hikayeyi başlatan Turhan Doğu ve yol arkadaşı Erol Perk artık bugün aramızda değiller. 4El kuruluşundan itibaren kontrollü büyümeyi ilke edindi. Gücünün ötesinde bir genişlemeye gitmek yerine mevcut müşteri portföyüyle sağlam ilişkiler kurmaya, bunları korumaya ve geliştirmeye odaklandı. 4El her zaman kendi uzmanlık alanında kalmayı tercih etti.
ve bu süreçte en büyük sorumluluğunun gümrük müşaviri olarak yasal vekil sıfatı taşımanın gerektirdiği ciddiyet ve titizlik olduğunu hiç unutmadı. Dört elin yolculuğu sadece iş hayatının değil, bir sorumluluk anlayışının ve etik değerlerin de hikayesidir. Çok yaşa Türkiye, çok yaşa Dört El.